Цундела вай лело ма дезара вай дин лелош далахь. Вай далахь АллахӀах цхьаннах кхоьруш, Цунна цхьанна Ӏибадат деш, Цунна цхьанна тӀетовжуш, Цуьнгара дерг бен кхин хьашт доцуш. Дела дуьхьа бусалба нах безаш, Дела дуьхьа, Делан мостагӀий керстанаш ца безаш вай далахь, иштта вай хьал хилахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла мостагӀий шена даг чу кхерам тосур бу оцу аято тӀе, оцу аято, боху АллахӀа. Амма ца хуьлий вай, тосур бац. Царна муьтӀахь долуш, цара де бохург деш, цара мегаш дерг мегаш долуш вай дӀалерий, тӀаккха даг чохь церан кхерам хир бац. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه». АллахӀа шен ваӀда кхочуш ма йинера, боху. АллахӀан ваӀда ю. Аша Дала бохург дахь, шуна толам лур бу бохург. «إن تنصروا الله ينصركم». Аша АллахӀ толой, Цо шу толадийр ду. Ва